Keklangdet pen aphi, elongso aphi ke neli thelam ningje phitlo. Kopi apotsi itum kachesong nangji ma labang ke klardak nangji, akemang abang ke itum chechini pame nangji. Halaso ahut neli pulo, itum akachesong ke komatne areng sopop apot chot le kachesong kali. Labang klardak nangji de. Komatne areng sopop apot chotsi kachesong pulo tangte lake hala komat atumsi kesap ma, latum aphan nep rui rui po, jail thaptot po, jutkok po chesongsi. Di? Lasi hala ilitum kopisi kemang ma la chechini pame nangji pu neli kipudam athe lahelo. Non isi U-turn vanglo, non pini CCTV footage pini klangthak klangthu dolo ke di. Non state news along pini klanglo, itum amonit si kechok aphrang tangho, ketheng aphrang tangho lahai alam dolo. Di, lasi lake ketheng paphrang komat ma, lake itum le kamatha nangji kalilo lake. Hala kangsai atumsi lake langpo. Neli aso alam than nangkoklo, athema ajahak atum abang discourage tahai, aning bide tahai. O, itum amonit si chokche le jo, itum chesong ton nangpo. Lama thari. Hala kachechok kachetheng alam ke lake itum le kamatha nangji kali. Lake hala aron komatsi ke-ot ma latum chemathapo lake. Ladak komatsi kechok ma kechokche ma, ma aphansi nep nangji ma, nep nangne ma lake law and order atum arpulo, itum arpu kali lake. Itum ke la itum amonit aphan thengdet aphi, chokdet aphi si PGR, VGR along pen eviction klem nangji pule kaningje kali ke di. Thengthe aphan ningje lo ke ante. Oh, lake itum aphan nangthengdet aphi si. Itum aphan nangthengdet aphi si itum PGR along pen eviction klem nangji pule kaningje kali mati. Lasi itum akemang nangli kopisi ke-im ma kopisi kemang ma la klardak nangji pu neli pu. Oh, itum a-im abang, itum akemang abang jongsi klarkle pulo tangte itum menmen ining bidetji, discourage ji. Lasi pini dak kachetong kedo-an seta jok ta ning biri. Hala kachechok kachetheng alam, CCTV footage alam ke lake itum arpu kalilo lake. Labang tene bubui. The itum akemang abang ke PGR, VGR along kedo atum akeche atum ke lake aron relo. Lapen laso aron re ajoine pen ilitum aphan akesung do-olo. Political threat, social threat pen kechenglo. Itum kaprek kaprek akesung do-olo. Lasi itum akemang jongsi klarkle pulo tangte itum manghudetpo. Lasi pini aso alam kethan nangkok athe abang lahelo, jok ta manghuri. Itum akemang klardak nangpo, itum ningje thip nangpo, PGR, VGR along pen pini ko-an ma aron re pen kedo atum an aphan ke terek nangpo, la klardak nangpo lahelo. Lapen ajahak neli chepekeng pon ingtung, parnisi pensi itum chethandet nangji pulo he seta itum chethan neli ta konat ne kelep dokok pulo methang ta chikubirlo. Itum kehang kasarlang ajahak adim along ba chepekeng pon nangji, komat la off record ke klem da chok ajahak atum. Neli kaningje abang lahelo, itum kehang kasarlang, Bihari atum aphan go back pu kaningje abang itum labang chepekengdet si me bon. Bihari go back pulo tangte lake khei isi aphansi puthai pulo ke, rophui pulo ke. Di, ahut isi itum aphan ta Karbi atum aphan jongoli pini nangji puke itum aphan ta nangrophuilo mati. Itum ta dono daklo lake. Lasi itum khei isi aphan ingtonphui abang ke itum labang ke klem nangne. Lasi itum akemang ke Bihari atum aphan itum go back kali, latum aphan pavir nang pule kipu kali, seta itum alongle phelang komat mat atumsi aron re pen nangcherai ma latum aphan itum terek nangji, phlung nangji pusi itum puke di. Lasi neli puke akemang abang klarpik nangji, klardak nangji. Pachingvui pon kunglo pulo tangte bang itum aphan nangkipudunji atovar abang longlokpo. Di, lasi bang itum aphan nangkapapu longlepinji aphan, nangkapajong longlepinji aphan itum akemang abang chepaklardak nangji. Lahelo. Lasi itum punang PGR, VGR along kedo atum aphan le itum akemang abang ke la-an le jongdam chot nang, akaprek kethang le itum pangvui ponpedet nang. Anparke itum ning kebi nangji athai ta avelo, kethak dun nangji athai ta thangta avelo. Lahelo. Lapen non kethom alamthe abang ke penap kopilo ningjedunpo ke. Mohet pini kachingvaidun pen hong nangkebar pen lamthe keklang ateng pulo tangte lake ning the-o-e alamsi klangronglo. Oh, ining the-o-e detlo. Kecheng pen chini, kecheng pen chini, anghoi along kangni atum ke la diplomacy pu thekpik mati. Lam kaningje pen pu atum aphan ning poi-e, pu atum aphan ning poi-e pa angbong ningje thor hedi. Lason thekpiklo. Non ta diplomatically si alam ningjelo. Netum a-process chengpo pu. Alam ejoipiklo. Kroi mimilo ke di. Seta lake itum aphan lake apor kenam abidi pu, delaying tactic pu bang. Areng kelok atum pu delaying tactic. Apor, netum klembomlo jo, toibomlo, langdambomlo jo. Chokpo ho, inghong sinang, chokpo, atumi pen ason arve jangjut ma ason ma damon-edet lapu jo, lapu jo pupo, apor abang dambinpo, itum ta milichet, milichet, milichetpo, doklip kongke. Lasi delaying tactic apor kenam abidi lo. Lasi non itum keklem nangji abang kopilo. Menmen penap amatsi bulldozer toi amat pu hut thin phin dei pu ke un-elo lake. Menmen ke un-elo, chinilo. Seta itum kipu nangji abang ke klardaklo, non dak kopisi kaningje ma lasi ha arlo ta ningjedun nangpo. Kaningjedun nangji abang ke. Nanglitum eviction keklem, katharli asai keklem abang ke apor nangji lake, netum ta chinilo lake. Setame notice kipi ke pini ta chok, penap ta chok ke. Chok, chok. Kipi de noi. Notice pipe tik ke itum tovar ingni thip nang, padam longle jok pada ingni thip nang. Notice pipe tik. Ipran pen ma, imui pen ma, non last fight pulo ke, mo ta, hapu KSA apai puta pulo ke di. Kalanglo. Thi thi bur bur, one last fight lo. Anpar ke itum kevirlo, dolo atum, kevirlo itum ke. One last fight lo itum ke. Itum kipu nangji abang ke, council pen eviction notice pinoi. Eviction notice kipi ke, chiklo ejon ma, chiklo jonni ma apor pinoi. La-an angbong pen nanglitum cheterekji aphan chebor-inon, la thekthe pulotangte itum ke eviction keklemlo pu notice pidetnoi. Oh. Time frame. Chiklo ejon ma, chiklo jonni ma pi pinon seta notice abang ke lake pini penap pi phit nangpo pu ningje dak nangpo ilitum lahelo. Lasi amo alam neli la thethom alam ningjelo, la thethom alam si neli ruithupo.